¿Viste? ¿No? Turistas han venido a firmar la prueba. Porque es una tradición, viste que en otros países, por ejemplo, mi hijo vive en Estados Unidos, allá ni un cohete podés tirar. Dios te libre llegas a tirar un cohete. Vas así. Esto no se ve allá. Por esto que hacía ayuda que es diario y Bueno, pero que la otra que corta, si lo tiramos a vuelta para que sigue. no me dijo lo ponen en el sí, porque hacía ayuda, quemar esa madera verde. No, pero eso el tronco de calabaza no está apagado. Damián, que ponerlo acá, en la esquina. Acá está muy. En las esquinas así no, hay que ponerlo para las calles. Porque no se va muy para la vereda, no se va a quemar más. Nada, Nacho. No sé. Llamada a Flores. Besito te tira ahí. Cuidado. Pero ese tiene que ir A veces tiene que quedar cuidado. Nosotros estamos acá, estamos limpiando. Y hay 2 cuadras de Frutena para allá y otra fogata también. Sí, allá hacen otra y por ahí arriba si no estamos. Esta es la única fogata del barrio. Esta es la que siempre Nos trae agarramos más. tanto de hijos, La que siempre trae más gente y todo. ¿Sí? Tenemos tipo. Dale, pasá. Dale, hermano. Estamos esperando por vos. Dale. Te dije no la tire ahí, te van a enganchar. La tira sola y se cayó todavía, así que no. Tiene suerte. Tiene suerte. Está bueno como llevarla, pero. Acá hay más o menos 300, más o menos. No, ¿para qué? O sea, el año pasado teníamos 700, más o menos, un poco más. No, 800. 800. 862. Tenemos El año 800. pasado. Se las Y conté. todos los años tenemos que tener un poco más. Creo que ya nos matamos, creo. Vamos, yo no la vi. Vamos a ir, dale. Vamos a la competencia. Vamos a la competencia. Dale, vamos. Puede estar. ¿Cómo que viene el tren? No te preocupes. Pero si te estamos buscando palmeras. Pero no tienen pan. como las nuestras. No tienen pan. No sé si hay pales abajo, porque la voy a desarmar, me voy a fijar a ver si hay pales. ¿Qué sé yo? No había. Cuando empezaron a armarla no había. Están remultiplicados. Firme que se multiplicamos más que en los otros años. Ah, sí. Firme. Hay pila de pieza chico. Lleno de pendejos, boludo. Está, pero o sea, los años pasados lo que pasaba era que no había nadie de ellos y nosotros éramos 300. Ahora al revés. Hasta ni tanto, el año pasado éramos pocos también. Sí, no, eso es cierto, el año pasado éramos pocos. Son 550 de boludo. ¿Si no lo mojó? Igual lo hicieron. Digo, no sé, Nosotros la fogata que hacíamos nosotros era a las 9 de la mañana y se iba prendida. ¿Entendés a lo que voy?
¿Entendés lo que te quiero decir? Ese es el tema. Lo que dure prendida. Esta para mí dura prendida hasta las 2, 3 de la mañana. Sí. La nuestra duraba hasta las 6, 7, 8 de la mañana. Vos venías el 25 de tarde y era. Sí. Pero está, la idea es que se haga, ¿no? Claro, que se siga haciendo. No importa si es así, la idea es que se haga. Eso es lo importante.